wazifumu Nyamara amene ali pa skrini yu akuti muthandize maganizo. Nkhani yake ili motere: Nyamarayu anali ndi banja labwino ndipo china chilichonse chinali bwino. Mkazi wake ankamuonesera chikondi ndipo anthuwa amakondana. Ndakuti mu nthawi imene amakhala tsiku lina mkazi wake anamfikira Nyamarayu. Uziwa chani be, ndi nkhani ndifuna ndikuuze, koma nkhani imeneyi ndifuna ndikuuze mophatikizana ndi ankulu anga. Ndilole ndikayitane ankulu anga abwere tizakhale limodzi kenako ndizakuuza. Zotsatira zake iyeyu anavomereza, anati okay, ungathe kupanga zimenezo, koma hope si milandu. Anati si milandu. Adapita adakayitana ankulu ake. Ankulu ake aja atafika anakhala pansi, kenako mtsikanayu adayamba kuulula. Uziwa chani be, ineyo ndakhala ndikupanga cheating kwa nthawi yayitali, ndakhala ndikudyesa banja. Ndi zinthu zimenezi zakhala zikundipweteka mu mtima chifukwa chakuti iweyo sunakadyeko banja, umandikhulupirira ndipo china chilichonse umandipasa. Ndiye ndikamaona zimenezi ndimazimva ngati kuti ndine munthu olakwa kwambiri. Ndiye ndabwera pano kuzaulula machimo anga ndi cholinga chakuti undikhululukire. Chonde ndikhululukire, sinzayambiranso. Ine ndimagonana ndi azimuna ena banja. Yeyu atamva zimenezi anali odabwa pozindikira kuti mkazi wake amamuyenda njomba, koma iyeyu samadziwa. Zotsatira zake iye uja adaganizaganiza, ankulu akenso amkazi uja adathirapo ndimanga izi ndi izi. Zotsatira zake iyeyu adavomereza chifukwa cha ankulu ake amkazi uja. Kenako adayamba kukhala bwinobwino ngati banja ngati kalekale. Ndamakhala ndakuti kudapezeka kuti mwezi watha mtsikana uja adatenga mimba. Yeyu adanena kuti mimba ndikufuna DNA test. Zotsatira zake mtsikana uja adayamba kukana, iwe ukamaza DNA test bwanji? Ndikuti sumandikhulupirira kapena kuganiza kuti ndidakali ngati kalekale? Nyamarayu adanena kuti koma ndikungofuna usimikiza kuti mwanayi ndi wanga. Zotsatira zake mtsikanayu adakana akuti ndikuti sumandikhulupirira, sindingapange DNA test ngati umandikhulupirira, ndikuti sumandikhulupirira, ndikuti sumandikonda. Ndi zimene amakamba. Zotsatira zake yeyu adanena kuti nkhani si imeneyo, koma ndikungofuna usimikiza. Mtsikana uja adapita kwa ankulu ake kukafotokozera kuti Nyamara uja akufuna DNA test ya mimbayi, koma ine sindikufuna. Ankulu ake analinso odabwa, mtsikana ameneyi sakufuna DNA test chifukwa chani? Ankulu ake aja adamuwuza kuti pa nkhani iyi sindikutsapota, iwe ngati ukudziwa kuti sunakadyese kunja, chonde mulole zimene afunazo. Zotsatira zake mtsikanayo adagonja. Anati okay, chabwino. Adatengana mtsikanayo ndi doloyo adakapanga DNA test. Kudapezeka kuti mwana uja sadali wake, mimba ija sidali yake. Zotsatira zake mtsikanayo adayamba kupepesa, kumampepesa Nyamara uja, chonde be ndikhululukire, sindimadziwa kuti mamuna uja amene ndikapanga naye chibwenzi adandipasa mimba, chonde ndikhululukire. Ngati ukufuna mwanayo akabadwa ndingathe kukamusiya ku orphanage, ngati ukufuna mwanayo akabadwa ndingathe kukamuraya kwina kwake, ngati ukufuna. Ndi cholinga chakuti ine ndikhale ndi iweyo, koma chonde usandisiye, ine ndakukondetsetsa. Ndi zimene amakamba. Ndi iyeyu adamuwuza mkazi uja, uziwa chani, iwe ndine banja latha chifukwa chakuti ndiwe mkazi osakhulupirika. Komabe zinthu zija zimasalabe mu mtima, zimamudya. Akudziva ngati kuti yeyu walakwisanso kwambiri chifukwa chakuti mkazi uja poyamba adamuwuza chilungamo. Ndiye abwera pano ndi cholinga chakuti timuthandize maganizo. Kodi azifumu mutakhala inuyo mungatani? Mutakhala mu nyengo imeneyi mkazi uja mungathe kumukhululukira kapena mungathe kungothesa banjalo? Ndi azifumu nkhani ndi imeneyi. Mutakhala inu mungatani?